Governu presiza kria lei ida hodi regula atividade negósiu kosmétika iha Timor laran tomak. Tuir Diretór Ezekutivu SERVE Institutu Públiku, Florencio da Costa Sanches, kualkér atividade iha mundu ne'ebé ho valór osan millaun ba millaun ne'e presiza regula ho lei ida, inklui mós iha Timor-Leste. Tanba atividade negósiu balun seidauk regula ho lei durante ne'e, nune'e susar tebes atu halo kontrolu. No SERVE hato'o ona karta ba Ministériu Saúde liga ho atividade kosmétika ne'ebé seidauk regula durante ne'e. Milhões. Maibé Timor-Leste atividade ita halo squeeze, ita kompresa hamutuk iha 1000 liu. Kada atividade, tuir loloos, kada atividade tenke regula. Infelizmente, mak hatete katak ita foin hahú, nasaun foin hahú, ita foin aprende, foin estabelese. Prontu. Kada atividade ne'ebé ke ema ida sei, ministériu ida seidauk regula, tenke iha reguladór atu para pelumenus fasilita ne'e. Mak ida SERVE ne'e. Uluk kapás atu halimar sei, ha'u halo duni karta ofisiál ida ho ba Ministériu Saúde. Ha'u halo duni enkontru ofisiál ho Ministériu Saúde katak Ministériu Saúde la regula atividade kosmétika. Se hanesan ita labele, ita la regula bele lae. Tanba ne'e, governu tenke, reguladór tenke sai surat ida ba ita kaer. Para buat ruma akontese na sai ita bolu malu. Ba agora ida-ne'e la iha ne'e, deklarasaun atu fila kotuk ba. Ne'e ida. Atividade ida mós ba iha, por ezemplu, drone sira, por ezemplu, trisiklu ne'ebé ke uluk ita la iha transporte ida mai roda tolu, depois iha roda tolu. Ita hakarak regula hotu. Drone sira ne'ebé ke uluk, telefone sira ne'ebé ke uluk, ita hakarak maka hasai foto, mas agora tenke klik ne'e ida semo tete. Sé mak regula ne'e? Tanba ne'e mak ida fali maka, agora ita hotu hatene katak atividade finanseira ne'e katak ema tuur de'it telemóvel, klik ba, klik ba, nia la hasoru malu, depois osan ne'e iha. Ita la iha regulamentu, maibé komu la iha regulamentu, tenke foti para regula. Agora komu la iha, agora hasai tan ida-ne'e katak sira hotu-hotu emprezáriu sira ne'ebé ke mai rejista SERVE, kuandu ninia legalidade hotu ona, ninia atividade entrega. Razaun presiza kria lei ida regula atividade negósiu kosmétika. Primeiru mak atu permite forma ona plataforma rejistu eletróniku ne'ebé sai matadalan ida hodi kumpre dekretu-lei ne'e. Iha ona dekretu-lei númeru 33 ne'ebé permite rejistu eletróniku atu nune'e bele tama iha sistema servisu integradu. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.